Thutha wa kiama kia Devolution Empowerment Party Kanambas kuruguririo guku kaunti-ini ya Nairobi mihango ya gukendia kuri muingi ni yambiriirie umuthi mutongoria wa kiama giki Noria Nowe gavana wa Meru Kiraitu Murungi ikihurira ndebe kaunti-ini ya Meru. Gana na Kiraitu kiama giki kahuthika ta ngari ya gukinyia mabataro ma muingi wa gicigo kia Mount Kenya East metheni aria makahuranira giturwa kia president mwaka ukite niguo nao matikanariganire. We are able to convince them that we can be able to produce at least 1.5 million votes area hii. Utaona vile ndege inapitia hapa. Kiraitu na rugamiria gia kiama giki maugite matanyite kurugamia andu aingi utoria kwahoteka ithurano-ini kia mwaka ukite niguo kuingihia wingi wao na muno bunge-ini cieri odumwe na bunge ya county. Ukiwa dereva wa basi kwa ward yako, make sure the majority of the people in your ward wameingia kwa basi. Kuna watu walisema basi haitawahi rudi. Saa hii wanashangaa basi imerudi. Ikinya riri ria Kiraitu riukite thutha wa miario yake ya kuga kiama kia Jubilee kiria huthirire kwambatira gacumbiri-ini gotongoria wa county no mwaka-ini wa 2017 ni giathirire na towe tu ni amu magavana giana kuma Mount Kenya ni marikitie kwanirira marorete kuma kiama-ini kia Jubilee. I'm going to be about 2 million voters in Mount Kenya East wakati huu. For you to win the presidential election, you need about 6 million votes. Maya mokete riri na kimwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna anireire mihango ya wamurani kiama-ini giki ni gatwarithio na mbere na njira ya waragania na nimehariirie gukarugamia huraniri ingi o ta uria kwahoteka. Hakuna kitu itatushinda, sisi ni viongozi pia. Akihurira ndebe Raila Odinga, Sifuna ningi ni okireire munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akiuga ni akoretwo akihuthira ciaraniro cia maheni kampeini-ini ciake. Uchaguzi wa mwaka 2022 farasi ni wangapi? Wawili. Na the choice before Kenyans is the simplest choice, kwa sababu kama Kenya wanasema Kenya imekufa tayari, kupigia Mheshimiwa William Ruto kura ndio sasa kuzika. Sifuna arekereirie miario ino ari gwake mucii mwena wa Kandui kaunti-ini ya Bungoma.